ဓမ္မပရိဘာဇနီယသုတ် ပါဠိတော် Pucchāmi mune buddhapāṇaṃ tiṇṇaṃ pāragataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ nekkhammakārapaṇussa kāme kataṃ bhikkhu sammāto loke paribhājeyya. Yattha maṅgalasammuhata iti bhagavā upaddatuppināsalakkhaṇassa so maṅgaladosavippaññuto sammāto loke paribhājeyya. Rāgaṃ vineyyattha manussesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu atikkamma bhavaṃ samecca dhammaṃ sammāto loke paribhājeyya. Vippattiṃ katvāna na pesuṇāti goraṃ karaṇīyaṃ seyyaṃ bhikkhu anurodhavirodhavippaññuto sammāto loke paribhājeyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya aniṭṭhito guhesi tayojanayahi vippamutto sammāto loke paribhājeyya. Na so upanisu sārameti ārāmesu vineyya chandārāgaṃ so aniṭṭhito aniññāṇiyo sammāto loke paribhājeyya. Vacasā manasā ca kammuṇā ca aviruddho dhammaviritvā dhammaṃ nibbānaparabhipaccayanto sammāto loke paribhājeyya. Yo vadati manti nundameyya akuddhopi na santheyyettha bhikkhu laddhaṃ parabhojanaṃ na maññe sammāto loke paribhājeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato cetanābandhanā ca bhikkhu so cittakatthaṅgato visaḷo sammāto loke paribhājeyya. Karūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathāsatiyaṃ viritvā dhammaṃ sammāto loke paribhājeyya. Yassānusayā na santi keci mūlā ca akusalā samūhatāti so niraso anāsīsāno sammāto loke paribhājeyya. Āsavakkhīṇo pahīnamāno sabbaṃ rāgappattaṃ upādivuttho santo parinibbuto ṭhitatto sammāto loke paribhājeyya. Santo sutavā niyāmadassī vaggagatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ sammāto loke paribhājeyya. Santuṭṭhajino vivuttacaro dhammesu vasi pāragū anejo saṅkhāranirodhañāṇakusalo sammāto loke paribhājeyya. Atītesu nāgatesu cāpi gabbhasito ticchasudhipañño sabbāyatanehi vippamutto sammāto loke paribhājeyya. Iññāya balaṃ samecca dhammaṃ vivajjaṃ diṭṭhavāna pahānamāsavānaṃ sabbuparināmaṃ parikkhayaṇo sammāto loke paribhājeyya. Atha hi bhagavā tatheva etaṃ yo so evaṃ vihārī santo bhikkhu sabbasaṃyojanayogavisivutto sammāto loke paribhājeyyāti. Dhammaparibhājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammaparibhājanīyasuttaṃ ārogyatthāya no rakkhatu. မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့သော ဓမ္မပရိဘာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ဓမ္မပရိဘာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ ဓမ္မပရိဘာဇနီယသုတ်တံ မင်္ဂလတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ ဓမ္မပရိဘာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖြားဖြားသို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ဓမ္မပရိဘာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ ဓမ္မပရိဘာဇနီယသုတ်တံ အန္တရာယဝိသောသနတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ ဓမ္မပရိဘာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ်သွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖြောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ဓမ္မပရိဘာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။